Yo, there's a boy. We mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mimbi TV ngwiraga haha niho muciĩ wigue we muciĩ riu team nothing but player hatiri undu ungi matigitie otiga gukungwira une thutha wake Samido kana gakundi komo atuika wa guposti hari Facebook yake story akiandika ndumiriri nene muno na njega no akandika na githungu otokori guthoma yothe no ngwandikire no nguthomere uria kiuga auga celebrating the radiant spirit of the innocent mother of our progress of her birthday. Here's to birthday filled with the laughter, shared memory and enduring camaraderie. No gutaurire na gikuyu niguo kerewe auga atiriri Akenya nyake ni muno thutha wa Samido kwandika mutumia wake indi ndumiriri horeru ya kumwendithĩria happy birthday Samido akihuthira githungu gitungu ta kabici wega etete Samido nyina wa ruciaro rwake na akamwandithĩria gikeno oho amwikire karwimbo ndumiriri-inĩ iyo kari ga guthuthuira ngoro yake akiwish mutumia wake wa mburi happy birthday. Riu Akenya nimagikenete ni uhoro uyu muno tondu hati undu kimakenagia ta Samido ya celebrate in the day too. Turona Tamasi kauga atiriri team nothing but prayer, let's gather here and wish her happy birthday. Nase kauga atiriri muthenya ti ungi ni uyu tukenete muno ange magikene muno ni karimbo karia gagiposto na bisheo makiuga nikayatwarana wega muno na kuonania ati Samido nema niendete Edith Delto hena Brina kauga atiriri actually we are very happiest birthday beautiful mama yogi kauga atiriri a good wife makenete ta hiti happy birthday to Edith Delto na happy birthday make andika muno nyamu nemagikenete muno ni Samido ni kumuwish happy birthday ni kuonania ati mario kimoja thutha wa misukosuko ile ikoretwo ikiendelea. Woni waku ni uriku kumana na video ino tukaga comment hau thi o hamwe na kusubscribe Miaki na Mimbi TV o hamwe na gushare o hinda ringi ni twatuika akumagara.